Í þessari upptöku þá ætlum við að fara í gegnum það hvernig við getum skilað skematísku myndunum í verkefnum 3A, 3B og 3C í Multisim fyrir þá sem að komust ekki inn á sýndarvélina til að nota FreeSync og Arduino. En þetta getum við auðveldlega leyst með því að teikna upp skematíska rás í staðinn fyrir þessa rás úr FreeSync. Þannig að við getum sagt fyrir hvar á að tengja viðkomandi íhluti. Við erum með hérna 10 km viðnám hérna og við erum með rofa og reyndar hérna inn á þessari rás þar gaumljós sem er notað sem útgangur. En við getum þessuna í staðinn sett hérna ljósdióðu. Og þá í rauninni bara að finna þessa íhluti. Það gerum við með því að byrja hérna á til þess að fá þætti hérna fram. Ég veit að þið eru kannski að opna Multisim núna væntanlega, en til þess að fá þessa virtual íhluti hérna, svona sýndar íhluti, þá þurfum við að hægri smella og á hérna þetta auða svæði hér, þar sem þessi bláu tákn eru, og hægri smella og velja virtual fyrir miðju, haka við virtual. Þá getum við náð í eins og viðnám, place virtual resistor, og þá getum við skrifað og sett inn nákvæma stærð. Ef við náum í viðnámið annars staðar hérna úr place basic, þá frávik í viðnáminu eins og maður væri að nota í raunveruleikanum eitthvað viðnám, en hér ekkert frávik. Þess vegna gætum við látið að reikna út einhverjar rásir alveg upp á nákvæmni, sko. Þannig að nú ætla ég að snúa þessu, ég geri það með Ctrl R eða hægri smella og flip eða rotate eða já, og sem sagt þá ég komið með viðnámið, en ég ætla að stilla það rétt og þetta á að vera 10 kílóum og síðan ég með rofa, þá vel ég hérna place basic og smelli hérna á switch. Það var hér, hérna switch, og nú fæ ég bara upp einfaldan rofa. Það væri náttúrulega æskilegt að vera með rofa sem tengir kannski bæði 0 og 1, en þessi rofi gaf bara samband. Einfaldlega, þetta náttúrulega bara dip switch sem hérna, en þannig að þetta eru margir hérna saman. Hérna bara efsta, dip switch 1 hérna, og kemur bara eitt svona rofi og þá vel ég hann og setja hann hérna í rásina. Get snúð honum og hann á að tengjast frá 5 V spennunni á rásinni og þá byrjum við, hérna, ég ætla aðeins að færa þetta niðar. Þá í 5 V spennu, þá það ég spennugjáfaspennuna hérna lengst til vinstri, place source, og hér erum við með power source og við notum hér ground. Yfirleitt hefur við notað digital ground þegar við erum með rökrásir, en við getum merkt hérna inn á þessa rás sem sagt venjulega jörð, og ég ætla að vera með VAF-CC. Þetta sem sagt aðeins öflugri spennugjafi fyrir TTL, fyrir þessar transistorarásir sem sagt. Og tengi þetta upp hérna inn á rofan. Það kemur hérna frá plus á Arduino borðinu 5 V spennuna, og þetta 5 V spennugjafi inn á rofan
og frá rofanum inn á viðnámið og þar í jörð. Svona, en á milli rofans og viðnámsins, þar tenging, það þessi tenging hérna, sem fer inn á þessa hérna í D12 og þá getum við sett hérna merkingu á þennan punkt hérna og þá förum við í place text, það hérna, place text, setjum það hérna inn og þetta heitir D12 og þetta þá á Arduino. Þetta fyrir D12 og síðan í rauninni var einhvers staðar á Arduino borðinu sjálfu, þar var náttúrulega útgangur, en já, það var útgangur 13 ef ég man rétt. Gæti hafa verið líka einhver annar sem að tengist svo sem sagt ljóstíðu sem á sjálfu borðinu. Þannig að þetta rauninni rásinn fyrir hlutan. Og hins vegar ef við setjum seinni hlutan og sjá, það engin fleiri komment, nei, ok. Og þá það seinni hlutin. Ja, við getum auðvitað skrifa hérna Arduino Uno líka fyrir ofan, allt í lagi, eða bætt við hérna. Arduino Uno, D12, þá það búið að segja fyrir hvert það fer. Og þá það næsta mál, aðeins að minnka þetta hér og færa þetta kannski aðeins til. Og þá hinn rásinn hérna. Fyrir þá sem náðu ekki að skila þessu, þá ætlum við að teikna þessa rás hér og þá þetta hérna skematíska rásinn sem við vorum með og við erum með hérna 8 díóður, viðnám og hvert viðnám var 220 ohm og þá næ ég hérna í 220 ohm að viðnám hérna og snýð því og breyti verðinni í 220 ohm, svona, ok, og þá ætlum ég að fjölga þeim hérna. Þetta komið mikið. Já, þetta komið 8. Og þá eru ljóstíðurnar. Já, þá vandast nú málið. Það hægt að fara í place indicator, væntanlega. Og það spurning hvort það eitthvað hérna af þessum íhlutum hér. Hvort það hægt að sýna þetta svona, ég veit ekki, ég er bara að prófa. Wow, þetta kannski einum of raunverulegt. Þetta ýmislegt, það spurning hvort að þarna náttúrulega það optokoplur eða sem sagt ljóstengi þarna en við erum ekki að nota það beinlínis núna. Og svo þarna próbin. Það spurning hvort maður bara leitar að LED. Ég held að það einhvers staðar til hérna, svo langt sem ég hef tengt það upp. En það já, þá fer maður bara í að leita hérna. Ég fer í search,
skrifa hérna inn í component-línuna LED. Hvað gerist þá? Search. Það stendur hérna LED, sem OK á það. Þá kemur þetta út svona. Og segi þá bara, þetta heitir bara LED. OK. Þá, já, tengi ég hér. Já, það þarf að, það er aðeins neðar. Nei. Já. Það tengdist, OK. Og þá bara sæði fleiri. Og myndi maður skilgreina síðan útgangana á Arduino. Þessi hérna. Það er það eins og mikið. Og þá í rauninni þá þarf maður bara að búa til hérna, já, það er bara spurningum að útbúa lista hérna. Sjá, þetta er frá þeim tveimur og upp í 9. Og hér er ground og í sjálfu sér þá væri hægt að tengja þetta saman. Allt í lagi að tengja þetta saman bara inn í sömu jörðina á þetta hér. En það má líka búa til nýja jörð hérna. Ground, OK. Og tengja hana hérna við þetta allt saman. Og þá er bara skilgreina hvaða inngangur er útgangur. Og þá er hægt að taka línur út hérna og tvísmella. Það myndast punktur. Það er bara spurning hvað er. Það er mikið pláss fyrir textan. Held svona. Giska á þetta sé plássi sem ég þarf fyrir textan. Og þá set ég bara alla þessa línur út og tvísmelli til þess að búa til punkt. Tengipunkt. Og með þess að plássið sleppur hérna hjá mér. Og þá er rauninni bara að, já, ég vil nota þessa merkingu hérna og hvaða pinni þetta var. Þá er þetta er frá pinna 2, D2. Þetta er 2 og síðan segja ég það copy og ég bara raða sér þetta fyrir neðan svo ég 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, já 9. 9 var þetta og þá bara breyti ég hérna. Upp í 9 hérna og þá er bara að merkja þessa pinna, hérna, þessa punkta, tengipunkta. Og veit ekki hvort það er einhver jöfnun á þessu.
4, 5, 6, 7 og 8 og 9. Mér sýnist að þessir þurfi allir að færa sig eitthvað örlítið. Svo að þá erum við með seinni hlutan hérna og þá erum við búin að skilgreina hvað inngangar tengjast inn á og þetta alveg fullboðleg mynd fyrir sem skematísk mynd til að útskýra hvað á þetta að tengjast og hvernig á að tengja þetta upp. Hljómandi, svo að þá ætla ég bara rétt aðeins að stækka þetta svo að ég hafið betri mynd af þessu. Sem sagt, seinni hlutinn hérna. Þar sem við náum í LED, ljósdióður og viðnám og skilgreindum tengipúnta inn á Arduino Uno. Og fyrir hlutin var bara einfaldlega með rofa og tengingu inn á inngang á Arduino. Þá ætla ég að fara í verkefni 3B og sjá hvað við erum með þar. Ég ætla að vista þetta hérna, file, save as. Á 3A. Og ég ætla að fara í nýtt og þá það nýtt verkefni. Það 3B og ég ætla að fá það hérna megin. Og hérna erum við með díóðu, við erum með viðnám, við erum með NTC-mótstöðu og sérstaka mótstöðu í raðtengingu, í spennudeilingu og þá það að útbúa þessa rás hérna sem við tengjum hérna niður í jörð þessa rás. Og þetta getum við útbúið líka í multisim. Við náum í viðnám fyrst og setjum hérna neðarlega og NTC mótstöðu. Við getum prófað hreinlega að fara í search hérna og skrifa NTC en ég myndi halda að þetta væri frekar stillimótstaða sem við myndum ná í. NTC gefur okkur ekki neina niðurstöðu þannig að ég myndi ná í hérna potentiometer virtual og sjá hvað ég fæ út úr því og þá ég man ekki alveg hvort að ég fann einhvern tímann eiginbreytilegt viðnám. Það gæti verið að maður færi hérna og skrifaði termistor. Það ekki það verðist ekki vera í boði vegna þess að þetta náttúrulega hitastig sem hefur áhrif á þetta. Þetta var basic og ég held að það getur vel verið samt að þetta sé til einhvers staðar. Sensing gæti verið en
Það líklega ekki hérna. Og í Basic var það ekki. Því hvað í þessu? Orð, display. En skulum sjá. Þetta ekki digital, þannig að ég var búinn að skoða elektromekanikal. Svo að ég finn þetta ekki fljótheitum, þannig að í rauninni þá gæti maður líkt eftir breytingunum í NTC mótstöðu með því að bara vera með stillanlega mótstöðu. Og þá það P og T sem sagt. Og þessi stillanlega mótstöða, hún fer í 5 volt, þá náum við í spennugjafa, power source, og við þurfum náttúrulega líka ground. Og við þurfum, ég ætla að nota af CC hérna 5 volt. Og það fleira sem það tengist honum. Það reyndar, þetta kemur reyndar frá útgangi. Digital útgangi hérna 11. Og þá erum við með 220 ohm mótstöðu og ég ætla eftir að breyta því hérna. Og svo erum við líka með LED, þannig að ég nægi í það hérna aftur. Ok. Og það tengist hérna í jörð líka. Og 20 ohm og ég fæ aðra slíka. Það tengist þá frá pinna hérna á Arduino borðinu. Þá setjið það hérna upp í línu frá viðnáminu, bý til tengipunkt hér og þá segi ég hérna place text og skrifa hérna Arduino Uno. Og D11. Þá erum við búin að skilgreina hvaðan þetta kemur og við erum með þessa rás hér. En við getum til frekari skýringar fyrir þetta hér, þá getum við skrifað hérna NTC. Place text. Ég skrifa hérna innan sviga NTC og ég man ekki nákvæmlega stærðin á því en þetta ætti að vera NTC mótstöða. Í staðinn fyrir NTC mótstöðu þá ég með stillanlegt viðnám hérna. Það kemur staðinn fyrir stillanlegt, eða stillanlega viðnámið kemur staðinn fyrir NTC mótstöðu sem við erum ekki með í múllísinn. Svo þetta þessi rás hér í 3B. Og það var engin önnur rás sem við vorum með þar, þannig að þetta það. Þá vistum við það, file save as. Þá þetta 3B. Svona. Svo förum við í nýtt hérna og veljum okkur þá rásina úr 3C. Þar erum við með mótor, jafnströmsmótor og við erum með transistor og díóðu. Það hægt að teikna það upp líka og í ýmislegt hérna þá ætti að vera til. Það hérna annað
þetta electromechanical, að þá þurfum við að athuga hvar við höfum þetta helst. Já, þetta relays, já. DC mótor, armature, já, það mætti bara teikna það í sjálfu sér í staðinn. Ok. Og svo að, já, ég held að sé hliðtengt vafið í þessu. Þannig að þá getur maður verið með hliðtengda spólu hérna í þessu. Þetta. Ég fer þá í place virtual og fer í place virtual inductor. Það sem sagt spóla, inductor. Nægi það og ég snýð því hérna, ég ætla aðeins að stækka þetta upp svo þið sjá þetta. Og þá get ég hliðtengt þetta. Þannig get ég sýnt sem sagt þegar ég með DC mótor hérna tengdan við þetta og þá það tengingin, hvernig hún leit út. Spurning hvort að hérna. Já, það var einhver mynd í Fritzing. Aðeins að sjá hérna. Já, hérna var 3, ok, það vantar 3C, jæja, Handle Sketch, gæti hafa verið þetta. Það var skrítið. Hún vill ekki opna það. Nei. Þetta við, þá hérna þetta fyrir ég út úr þessu. Jú, svona. Ok. Ég sannilega ekki í þessa mynd, hún hefur farið eitthvað annað hjá mér. En það gerir ekki til, við bara skellum henni upp hérna og við erum með mótoran tengdan upp í plus. Settum við hérna spennugjáfa, AF-CC, ok. Og hér þurfum við að vera með díóðu sem að transistorinn og rásina fyrir spanpúlsum frá mótornum og það gerum við með því að fara hérna í díóðu, bara place virtual díóða hérna og ég sný henni öfugt svo hún leiðir spanpúlsana. Ég ætla aðeins að færa merkinguna til hinum megin. Þetta sé ekki allt hvað ofan í öðru. Þá tengist hún hérna yfir. Og já, við getum farið að tengja þetta upp. Svona. Og við höfum transistor, kannski eigum við til TIP120, við höfum bara skoða það. Við getum valið það hérna, til dæmis að fá einhvern transistor, fara í search hérna, skrifum hérna TIP120, svo hvort að verða einhver viðbrögð við því. Nei, það kemur ekki neitt svona. En ef ég myndi segja BC 547, kemur hann upp? Já, það reyndar til.
þá nægi bara að nota hann bara í staðinn. Það er líka NPN transistor, en það er kannski ekki heppilegur, nákvæmlega heppilegur transistor. Ég get líka væntanlega fengið Place Virtual transistor. Hvernig lítur hann út? Hann lítur bara svona út. Þetta er bara NPN Virtual. Og það er kannski bara alveg eins gott að nota hann. Þá er ekki bundnir einni ákveðinni tegund og þetta kannski geti verið villandi að sé hægt að nota svona transistor við þennan mótor. Það er mjög ólíklegt að það sé hægt, hann er svo lítill. En þessi hérna virtual, það í rauninni þá erum við að segja þá hann er í rauninni ekki til í raunveruleikanum þessi transistor en þetta er svona dæmigerður transistor, getur sagt. Já, bara til þess að þetta sé klárt, þetta er ekki tengt saman. Þá er kannski betra að sýna þetta svona. Þetta er sem sagt straumskipti díóða sem að ver transistorinn fyrir spanpólsunum frá mótornum. Og síðan höfum við hérna viðnám inn á transistorinn. Það er 10 kilo. Þá förum við hérna Place Virtual Resistor. Breytum þessu í 10K. Og síðan tengjum við það hérna til hliðar og segjum þessi place text hérna segjum. Setjum hérna að þetta hérna er Arduino. Og það er pinni fyrir hvaða pinni var þetta? Inngangur, nei, þetta er útgangur. Þetta er transistorpinni, hann er númer 3. Númer 3, eða sem sagt allavega. Við reynum að stækka þetta hérna. Já, ok. Þetta er hérna, já. Svona. Og já, myndum reyna að stækka þessa mynd. Þá ættum við að sjá þetta hérna. Já, 3, 4, 5, það passar. 6, 7, 8, 9, 10, það passar. Ok, þetta var sápinni. Og síðan vorum við með, já, hvað vorum við með hérna? Það var allavega jörðin og það var 8 og 9 út í ljósdíóður. Jörðina vantar okkur. Ground, ok. Hérna. Svona. Og okkur vantar LED. Nú segir hérna search LED. Við þurfum 2. Og segjum ok á það, ok. Og við erum að nota viðnám, 220 ohm. Og við snúðum þessu hérna og ég held að þetta komi þá bara hér. Það er þetta kannski aðeins niðar. Og hérna. Og skulum sjá. Já, þetta voru aðeins öðruvísi mótstöður. Þetta voru 100 ohm. Í lagi, við getum gert það, ég hef sett þær.
OK. Og svo tengist það bara í mínus. Og pinnarnir að merkja þá. Það var sem sagt 8 og 9. Og þá segir hérna það væntanlega þá bara D8. Þá getum við merkt þetta svona og hérna þá þessi mynd komin. Þá erum við búin að fara yfir, nema okkur vantar stillimótstöðuna inn á, hún tengist sem sagt milli pluss og mínus. Þá náum við eins og við gerðum áðan, P og T. Þá segjum við það hér, bara í Place Basic hérna, til dæmis, förum í Search og skrifum hérna P og T, potentiometer og potentiometer virtual, bara fínt, segjum OK, OK. Og þetta getur verið 10K eða eitthvað, 1K hérna, þetta getur verið 10K. OK, og það sem tengist inn á miðjuna inn á Arduino og þetta tengist eins og hérna, plussin við voltinn og hinn endinn í mínus. En Arduino tengist hérna inn á, þetta var pinni A0, OK. Þá segjum við það. Paste Arduino Uno og A0. A0. Og færum það þá, kannski gæti verið gott að minnka þetta aðeins og færa þetta á góðan stað hérna. Arduino Uno A0, þessi pinni hér. Svo þá erum við komin með stillimótstöðuna, við erum komin með 2 ljósstígar hérna með viðnámum, við erum með mótorinn, spóluna í mótornum, hliðtengda, straumskiptidíóðu til að verja transistorinn og Arduino fyrir spanpúlsum frá mótornum. Transistorinn hérna tengist inn í gegnum base rásina frá pinna nr. 3 frá Arduino í gegnum 10 kΩ mótstöðu inn á baseinn á transistornum sem sagt. Þannig að hann að hraðastýra mótornum með því að stjórna opnuninni á þessum transistor. Hann kveikir og slekkur á þessum transistor mjög hratt. Þannig getur við verið með hluta úr sveiflunni. Það getur verið, ef það væri með hálfa spennu þá væri hann af tímabilinu 50% af tímabilinu í lágugildi og
restin 50% af tímabilinu af sveiflunni í háugildi. Þannig að þá verði cirka hálf spennan hérna frá 5 volta spennukerfinu, cirka 2,5 volt. En það náttúrulega spurning með það svið hérna sem hér náttúrulega bara 0,7 volt. Þetta bara spurning opnunina á transistornum, í hversu langan tíma hann opinn miðað við heildarsveifluna. Því að þetta kallað í rauninni púlsvítarmótun sem við erum að fá hérna inn á beisin. Þannig að hann allan tíman með háttgildi eða hann með einhvern hluta af tímabilinu í lággildi. Og þegar að mótorinn alveg stopp, þá hann allan tíman í lággildi hérna frá útgangi 3. Þannig getum við með PWM eða púlsvítamótun getum við stjórna hraðanum á mótornum. Og þannig og svo stjórna opnunum á transistornum og þannig í rauninni straumnum líka hérna í gegn. Ég þyrfti að reyna að sýna ykkur þetta betur við annað tækifæri, en þá ætlaði ég að venda í heimaverkefni 3 og þá spurning hvort að ég stoppi ekki bara þessa upptöku og fari í nýja upptöku, þannig ég geti aðskilið þetta efni. Kem ég hérna og loka þessar upptöku